Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар! Бу биһи Илья Егорович Винокуровпытын убаастаан сыаналыырбытын сыаналаан кэлбитигэр махталбытын тиэрдэбит. Көрсө кэлбиккитигэр оннуттан нэһилиэкпит туһунан Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ диэн бу биир особенностпыт үс населенный пуннаахпыт. Ол эбэтэр бу Сыантра Пааны диэн мантан 2 аҥаар километрдаах сиргэ Граб биэрэгэ диэн баар уонна дальше бу асфальт суолунан баран истэххэ Кыһыл дэриэбинэ диэн ити үһүөн биир Хатыҥ Арыы диэн ааттаналлар. Уопсайа нэһилиэнньэбит бу на первое января даҕаны уже 19 сыллааҕынан 3108 киһи буолбут. Үһүнү холбоон туран. Аппааныбытыгар 1863 киһи олорор. Град биэригэр 930 уонна Кыһын дэриэбинэ 315. Оттон бу биһи нэһилиэкпит киэн туттардан биллэр Дьоннорбут Винокуровтар олорон үс Винокуровтар дойдуларынан биллэллэр. Ол курдук Илья үс Винокуров дойдута бу. Илья Винокуров бу кэнники 100 сылыттан ылата бэлиэтиир буолбут республикаҕа. 125 сылын икки сылынан өссө бэлиэтиир бэлиэтээри турабыт. Ону таһынан Захар Порфирьевич Винокуров диэн эмиэ композитор, самодеятельный композитор диэн Ону дойдута Чаалҕан, Илья Дорофеевич Чаалҕан диэн баар, эмиэ манна бу биһи нэһилиэкпититтэн төрүттээх. Ити туох поэт-переводчик диэн. Оттон билэргэ буолу хайыһар диэн ырыа эһиги хаҥана айыллыбыт хоту дойду диэн төрөппүттэрбит бары ыллыыр ырыалара бырааһынньык ити биһи чаалҕаммыт ырыата. Музейа туохха бу селоҕа Нам селотугар эмиэ музейдаах. Уонна оттон нэһилиэкпитигэр үлэ быйыл быыбар буолбута. Нэһилиэкпитигэр буолар улууспутугар нэһилиэкпит баһылыга Юрий Никитич Слепцов диэн хас созыв үлэлээтэ туохха үс Үс созык. Үс, үс быыбарданна биир балаҕан аманааһын буллар. Оннук үлэлээтэ, оттон улахан үлэ барда, уонна оттон быйыл күһүн бу сентябрьга улуус баһылыгар быыбарга туран убедительно кыайан бүгүн улуус баһылыгынан үлэлии олорор. Мин киниэхэ замнаан кэллим, 15 сыл үс туох олордум. Уонна билигин временно исполняющий обязанности главы диэн Март ыйга ылыаммыт олоробун. Март ыйга үһүс март эмиэ баһыл кырдыылар буолуохтаах нэһилиэкпитигэр. Оттон нэһилиэкпит сүрүн тугуттан эмиэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт уонна оттон градообразующай хаамай улахан тэрилтэбит манна Град биэригин Нам техникума диэн Град биэригэр баар. Уруккута Успуту 2 диэн этэ, онтон лицей, профлицей диэн буолбут, онтон билигин техникум буолан колледж, онтон бу техникум буолан турар. Оттон Граф биэригэ диэтэххэ, республика ханнык баһар муннугар Граф биэригэр успутугу үөрэммит биһи туохтарбыт, ийэлэрбит, аҕаларбыт, убайдарбыт, туохтарбыт бары билэллэр. Граф биэригэр успутуу хаҕалааннар улахан эмиэ үөрэх хадаас үөрэнэн улахан тахсыбыт эмиэ туох дьоннор элбэхтэр. Ону СПТУ 2 диэн вперед ура диэн баар этэ диэн бары билэллэр республика муннугар барытыгар биллэр учебное заведение. Уонна оттон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Бу тыа хаһаайыстыбатын линия министерствотын через Российский туох компактная застройка сельских территорий диэн программанан тыа хаһаайыстыбатын федеральный программа буолла 305 уһайбалаах туох Озерный диэн квартал тутуутуттан хаалаабыппыт. Билигин онно быйыл биэһинчи ыал уже көһөн киирдэ. Сүүстэн тахса ыал уже көһөөрү отон коробкалара бүтэн уоттара гаастара киирэн олороллор. Ити кварталга федеральнай хаччыттан барыта хас суммалаах этэй 358 миллион туга бастакы сыыпырата. Инне Онтон кыратык биллэрдэ. Инне летний водопровод, асфальт, суол, уота гааһылар дьоннор стояктара да хаалла. Дьоннор кэллэр дьиэлэрин туттан бараннар. Уонна туох быйыл Кыһыл дэриэбинэ диэн населенный пуунмутугар туох многофункциональный центр клуб үлэтэ диэн киирбитэ баһаҥа дьыл иннинэ. Зеленый кварталбытыгар һэттэ тулаайах оҕолорго диэн ити улуус һэттэ диэни туттарда бүгүн туох биэрдэхсит диэн. Сирин биэрбиппит. Сир биэрбиппит. Былырыын оннук дьэ 14 уһайбаны биэрбиппит. Бүгүн уопсайынан хас 23 тулаайах оҕолор дьиэлэрин зеленый кварталбытыгар Тыаҕаһыта сүөһүбүт ахсаана тон стабильно турар, кыратык көҕүрээтэ гынан баран сылгыбыт ахсаана эбиллэ турар. Тэҥҥэ араас программаларынан үлэлээн кэллибит. Ол курдук ити эдэр сылгы иитиитин туохтар этэй семейнай тыа хаһаайыстыбатыгар программанан эмиэ дьоннорбут эмиэ иһин үлэлэһэн хапсаллар. Молодой фермердэргэ эмиэ основном сылгы иитээччилэр эмиэ ылсан уонна конебазаларынан эмиэ үлэлии олоробут. Үүппүтүн туохпутун барытын манна улууспутугар Эрэл диэн тэрилтэ баар. Биир тэрилтэ монополист. Онно туттаран олоробут. Үс так үс кулууптаахпыт. Үс особенностьпыт оннук нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар үс кулууп Аппааны, Кыһыл дэриэбинэ быраап тус туһунан кулууптардаахпыт. Атаах Аппааныга кулууппут 2005-кэ умайан хаалбыта. Ону ити Илья Винокуров 120 сааһынан юбилейный сааһынан правительственнай комиссия тэриллэн туруорсаммыт бу сваята кин түһэн турар. Бу сылларга федеральный программа национальный проект культуры диэҥҥэ эмиэ анньыһан дальше үлэлиэхпит диэн 19 сүүрбэ түһүлгэ ыһылга киириэхпит диэн былаанынан олоробут. Сэрии ветераннара биир эрэ киһи хаалла. Уоттаах сэриигэ куоракка олорор кырдьаҕас баар. Оннооҕортон хайаатылар буолуох буоллулар. Администрациябыт Үлэтин туһунан кыратык буоллахтартан бу бу службалаахтар администрациябытыгар алта муниципальнай службалаахпыт уонна тоҕус договорниктаахпыт үлэлээн олоробут. Тэрилтэлэрбит буоллаҕына оттон бу кулууптарбыт Чорооммутугар Аппааныга Чороон диэн бу балаҕаҥҥа кулууптарынан олоробут тоҕус штаттаах. Кыһыл дэриэбинэ кулуубугар үс штаттаахтар, үс договорниктаахтар. То есть Град дэриэбинэ Кыһыл дэриэбинэҕэ оннук же эмиэ үс штаттаахтар, үс туох оператордаахтар уонна звука студия Хатыҥчаан диэн аҕыс штаттаахтар. Ол үлэһитэ бу иһиллэр. Үлэһитэ Спектр диэн Мау Спектр диэн тэрилтэлээхпит, онно эмиэ үс штаттаах үлэлииллэр. Отдел молодежной политики, физкультуры, физической культуры и спорта диэн эмиэ туһунан отделлаахпыт. Балар буоллаҕына бу тренердары кытта холбоон оҥорбут штаттаахтар. Туспа тэрилтэ барда. Туспа тэрилтэ. Онтуйбут бэйэтин үлэтин көрдөрдө. Быйыл улууска комплекснай күүрбэ көрүҥнээх күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылбыт 19 сыллаахха. Бу мин аттыбар нэһилиэкпит сэбиэтин председателэ олорор Евгений Геннадьевич Жирков диэн. Кини билигин Депутаттар депутатскай үлэтин туһунан кыратык сырдатаҕын да. Тым туохтук хайаха ди. Барыча эдэрчи хос ыччат быһылаах ди. Ыччат кэлэн То нэһилиэктэр тин курдук икки школалаахпыт, биир музыкальнай школа, нэһилиэк үс бөлүгүлэ. Онотон тэрилтэлэр маҕаннар барыта баар, иһин сир дойду аайы курдук. Онотон туохпут диэн уратыбыт диэн эппитин курдук радиовещаниелаахпыт, звукостудиялаахпыт. Онтон 5 километр маннык диапазон бар. Радиолаахпыт, ол радиоттан тахтаабыт таһынан эпи телевидение диэн эмиэ 5 километр иһинэн манна телевидение, местное телевидениелаахпыт. Үс сотовой оператор МТС, Билайн, Мегафон бааллар. Онтон депутатскай корпус туһунан буоллахпытына 11 депутаттаах этим. Онон бу ааспыт күһүн улуус мунньаҕа биир депутатын туран улуус мунньаҕын депутата буолла. Иннигинэн уон буоллубут. Биһиги устаахпытынан уменьшенном составе үлэлиэхпитин сөп диэн. Онтон пока бу баһылыкпыт досрочно быыбарыгар представительный орган депутатын туохтаабатыбыт, талбатыбыт. Биһи туохпут диэн мажоритарка депутаттар талылларга уопсай хас да киһи кыттан баран 11 устаабынан 11 киһиэхэ ким элбэх буолуоһу буолуохтаахтын уонна манна туохтарынан округтарынан араарабыт арааран киирэбит. Тон боппуруостар иһин элбэхтэр. Сыл устата холобура 2016 17 сылга бюджет, былырыыҥҥы бюджет, 18 сыллааҕы бюджет төрдө 1 миллион буолла, туолуута 71 миллион курдук буолла. Тастан киирии харчы биһиэхэ конкурстарынан, граннарынан где-то 34 миллиону таһырдьаттан кэлэн оҥорор. Тас өттүттэн, бюджет тас өттүттэн. Быйылгы бюджеппыт кээмэйэ туох 1 миллион, оттон туолуута син би соответственно биһиги туох олорон биэриэхпит суоҕа, син би конкурстарга кыттыахпыт, ол былаатыйаҕа диэммиттэн сабаҕалыыбыт. Налоговое поступлениебыт чиэһин этиэххэ наада, кыра. 4 миллиону кыайбат, онон бюджетный кодекс 179 статьята 5 бырыһыаны кыайбат, бэйэбит киллэриибит. Налог киириитэ эппиккэ дылы мөлтөх оҕус. Туолуута да. Туолуута, мөлтөх оҕус. Оннуттан депутаттар эмиэ комиссияларынан үлэлииллэр. Онно биһиэхэ комиссия, полный элбэх комиссиялардаахпыт. Социальнай буоллун, КДН буоллун, ол быраас мероприятиеларга эмиэ комиссиялары тэрийэммит онно кыттыһаннар үлэлииллэр. Онно биир урутуубут диэн сааһын аайы халаан уутугар кутталанабыт. Ол онно эмиэттэн туохтаах 2010 сыллаахха биһиги улаханнык баран турабыт ууга. Бу, бу манна олорор туох иһин барыта бу, бу дьиэ турар сиригин барыта ууга баран турар. Ону 2010 сыллаахха правительство урааһынан АЛРОСА компания биһиэхэ туох буолбута, били көмөлөһөөччү компания ол үтүөтүгэр бу Илья Иванович куораппыт музейа тутуллан хаалбыта. Куһаҕан үчүгэйдээх диэбит курдук. Оннук Град биэригэр хас дьиэтэй? 15 дьиэ. 15 сабыс саҥа дьиэ тутуллубута. Онно дьоннор билигин олороллор. Подарок. Оттон биир өттүттэн уонна улус нэһилиэк сэбиэтин таһынан эттэххэ Град биэригэр биһиги бу эдэр ыччаттар баалларын этиэххэ да киһиргиэххэ да кыратык тыах бу туохпут диэн Дыгын оонньууларын тыл бары кыайыылаахтара биһи национальнай геройдарбыт дии. Олортон бу үс Дыгын оонньуута Юрий Эбистээх, Николай Дьяконов уонна Алексей Кутуков ити граф биэрэгин тугун техникумун ааспыт дьоннор. Онтон биһи онон эмиэ киэҥ туттабыт. Ата мастер тыһыты саха сирин спордун мастердара элбэхтэр аан дойду чемпионнара кытта бааллар. Онтон диэххэ наада. Оннуттан ураты ол үс бөһүөлэктээхпит. Ол хаан туохпут ол үс бөһүөлэктээхпит. Оннуттан бу 131 хокуоммутунан полномочия билигин 37 полномочияны барытыгар толорукпутун наада. Эппиккэ олох идеально барыта үчүгэйдик толоробут диэн киһи этэр кыаҕа суох. Барыта кырдьык быстар үс тиийбэт, туох тиийбэт. Онон баран Һин суолларбытын иһин барытын астаран, туохтарбытын, свалкабытын иһин көрүнэ дьаһанан бу хайдах баарынан кэсик буолар Маннык буолуоробут. Туох да Евгений Геннадьевич бу опыта тастаа кэллэхтэр эбит. Элбэх нэһилиэктэргэ босхоломмут маннык председатель ол. Ол уратыта диэн оннук. Биһи Наммыт улууһугар үс үс нэһилиэккэ Первый Хомустаах, Ленскэй нэһилиэк уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр бу нэһилиэк сэбиэтэ босхоломмут өлүккэ үлэлиибит. Ити 131-дээх сокуон көҥүллүүр. Оннуттан босхону төрүккэ Ону хайдах оҥорбуккутуй? Наада дуһуохту диэн. А, то, конечно, манна атын нэһилиэктэргэ мин ити туохха съезкэ эмиэ туруорса сатаабытым ити боппуруоһу. Атын нэһилиэктэргэ улаана маннык ди баһылык олорор үс кириэһилэ олорор курдук баһылык. Нэһилиэк администрациятын дьаһайар, кини же баһылык, кини же нэһилиэк советын председателэ. Онуттан ити туруорса сатыырбыт, биһиги туруорса сатааппытын истибэтэхтэрэ. Үчүгэйдик гынан баран сокуон көҥүллүүр. Сокуон көҥүллүүр буоллаҕына хайыахха сөп. Өскөтүн бюджет көҥүллүүр буоллаҕына оннук нэһилиэк сэбиэтин тутуохха сөп. Хайда эрэ урут баар сыһааҕынарын буолуо гынан баран биһиги бюджеппит холобура тас өттүттэн 30 миллион бэйэбит бюджеппит таһа 30 миллион эбии киллэрэр буоллахпытына биир нэһилиэк сэбиэтин председателин тутуохха сөп диэн Уонна бүтүннүү уратыта диэн сөп. Нэһилиэк сэбиэтэ обязательно маннык бу исполнительный органы кытта баһылыгы кытта уун тура турара туох да үчүгэйгэ аҕалбат. Барыта биир ситимнээх депутаттар бары биир өйгө-санааҕа нэһилиэкпит иннин туһугар иннитин көрөн, өтө көрөн, биэстии сыл инникитин өтө көрөр үлэлиир буоллахпытына оччоҕуна эрэ нэһилиэкпит сайдыылаах буолуоҕа. Онуоттан ханна баҕарар баар үлэ миэстэтин таһаарыы боппуруоһа күүскэ турар. Биһиэхэ эмиэ ол үлэ миэстэтин таһаарыы боппуруоһа сытыытык турар. Ону ити элбэх былааннар бааллар, сорохторо фантастическай баар былааннар. Онуттан олоххо киллэрээһиҥҥэ эмиэ үлэлэһэбит. 2009 сыллаах, мин 2007 сылтан үлэлиибин. Быыбарданабын. Представительный орган нэһилиэнньэ быыбардыыр буолаа дии. Онтон нэһилиэк сэбиэтин депутаттар эмиэ куоластаан, тайное голосованиены куоластаан таҕаллар. Оны 2007 сылбыгар мин оскуолаҕа 16 сыл физругунан үлэлээбитим. Уонна манна кэллэҕим дии. Манна кэлэн бараммын 2009 сылга ити билигин кэпсиир учебнай кварталбытын итэҕэйбэт этим, чиэһин этибин. Итэҕэйбэт этим. Маннык киэҥ харчыны биһиэхэ сиртэн аҕалыахпыт дуо? Туох буолуо дии. Миллиард аҥаара. Нууччалыы эттэххэ арбуз аҥаара, миллиард аҥаара буолуо дии. 400 тахха тыһыынчаны биһи Россияттан уонна бу республиканскай бюджеттан ылыппыт диэни вообще итэҕэйбэт этим. Тугу эрэ кэпсииллэр. О, эпикэ ууну хаары дайбыыллар диэммин тутур. Ол хаҕана улууспут баһылыга Ильин Альберт Иннокентьевич диэн алдьархайдаах күүстээх халайааччы үлэлээн кэлбитэ. Ол оннутун этэллэригэр миннаар утары аҥарар этим, ону сөбүлээбэттэр этэ. Онтон кэлин кинилэр туохтарыгар бile я олоххо бара Москваҕа көмүскээн кэллэ бу программа развитие сельских территорий үлэҕэ киирбэт буолла. Хачыта кэллэ, үлэ хаҕаланна барда. Онтон билигин бу кэлэн холобура 2009-ка тэриллибит дьыала билигин хас сыл буолла? 19 сыл буолла дии. 10 сыл кэнниттэн төптөрө биллэн көрдөххө сыыһар да эбиппин диэммин билигин толкуйга бэйэм сыыһар да эбиппин диэн толкуйга киирэбин билигин бэйэм. Билигин барыта баар, дьоннор эпикалы барыта үллэриллэн турар, дьоннор кэлэн туттан олоруохтара да наада. Итиннэ буллаҕына ити озерный кварталбытыгар аан бастаан оҕо ончу билин хас буолла 120 буоллар да 120-чэ үс оҕолоох ыалларга элбэх оҕолоох ыалларга уһаайба түҥэтиллэн турар. Ол олор былаана сразу туохтаабыттара собственностька сирдэрин. Аны, конечно, куһаҕан тенденция эмиэ баар, ол харчы оҥостооччулар эмиэ бааллар, уһаайбаларын атыылааччы. Холобура сыанта булаппыт дии. Нам сыантарын сыанаҕа турар, тиийбэт түгэнтэн дуу, или чэпчэки санааттан дуу, элбэх оҕолоох ийэлэр, аҕалар дьиэлэрин атыылааман массыына оҥорон Участоктарын эрэ. Участоктарын эрэ атыылааннар массыына оҥостон иһин диэбит курдук онтуйдарын уже сүүрбэт буолбут иһин диэбит курдук балаһыанньалар бааллар. Сонун киһи хайдах аһаҕастык этиэххэ наада. Оттон эдэр ыччаттарга сыһыаннаах туохха Анастасия Кирилловна кэпсиир Константиновна биир туохпут диэн биир улахан биллибит ыччат тэриллиитэ ыччаттан туһаан кэпсиэ Анастасия Константиновна Биһи биһиэхэ ыччат политиката уопсайынан түөрт хайысханан үлэлиир. Ыччаты уонна сааһын ситэ илик оҕолорго үлэннэн быстах кэмҥэ хааччыйыы диэн баар. Онно оҕолор 30 оҕо волонтердуур, занятость нөҥүө общественнай үлэннэн эмиэ элбэх ыал элбэх оҕолоох ыал ийэтин ийэлэрин, инбэлииттэри үлэлэтэбит. Уонна ол курдук дьоҕурдаах талааннаах ыччаты өйөөһүн диэн баар, онно биһиэхэ ылдьаа ыччаттара. 2012 сылтан тэриллэн үлэлиир оҕо хамсааһына баар. Биһиэхэ учаастактара оскуолабытыгар туох курдук баар түмсүү буолар буолла дии. Урукку комсомол курдук. Аха, комсомол курдук. Билигин оҕолор онно киирэн. Хатырыкка тиийдэххинэ Максим ыччаттара диэн бааллар. Бастаан саһарҕалар диэн кыра класстар. Достижениеларын кэпсээн кэсти. Хаамый улахан достижениелары быйыл ити Путин гранын ылбыттара. Ол оттойдорун буоллаҕына олоххо киллэрэннэр киинэлэрин оҕолор бүтэрдилэр. Киинэлэри оллаан кэлбиккэ бары ютубугун көрөҕө пэттэ. Көрөөрүн туох Крымҥа баран саха сириттэн Крымҥа баран сиргэ кыттыбыт дьонун тустарынан. Аҕа дойду иһигэр. Ол туһунан киинэ оҥорбуттар. Ол нэһилиэктэн эмиэ кыттыбыт дьоннор Уонна туох оттон биһи тугунан обеспечение жильем молодых семей диэн эмиэ бар. Онно программанан буоллаҕына 17 сыллаахха 10 ылбыта, 18 сыллаахха 6 ылыллар. Бары дьэ Озернайга чөбөтүк дьиэ туттаннар киирэн олороллор, этэрэллэр. Софинансированиетын нэһилиэк көрөр. Нэһилиэк көрөр софинансированиетын. Быйыл алты киһи нэһилиэкчэ квадрат сыаната ыараан хаалан сыанатын почти республика өтүнэр эспит. И заложили нахтык көрдө. Онтон нэһилиэкчэ хайхайтыбыт. Онтон онтон көрүөммүт. Өптөмүнү кылгастык кэпсиим хайдара. Арий наһаа киэҥник кэпсээтигит. Дьэ кылгастык Уус Алдаҥҥаттан баһылыкпыт Федотов Алексей Васильевич күбүбүн нэһилиэктээхпит. Быыбардааччы киһи ахсаанын тахха сүүрбэккэ киттэринчэ курдукпут. Онтон биир кыра нэһилиэк бу первый өспөх биһиги бүгүн Оттон икки сыл быһа былааннаммыппыт. Бу диэки хайаан да Илья Гавриловиһы кытта баран музейын көрүөхпүт диэммит. Оттон задание биэрбитим. Оҕолорум ону толороннор барытын бу бэлэмнээн бу айаннаан кэллибит. Хөптөпүөрү хаамай эдэр нэһилиэк Усалдаҥҥа баара уоҕа 15 сылбытын үлэлээбиппит уһэтте сылга. Онон үтүө бүтүн сүдүлэригин сүрдээҕин мэһэйдээбиттэрэ бу биһи нэһилиэкпитигэр. Оттон Перевес-Бөх былыргытын ылан көрдөххө, сүрдээх улахан. Ити Баатаҕай, Өнөр, Чэриктэй, Өнөр, Дүпсээ курдук улахан территориялаах этибит. Онтон улуу дьоннор биһигиттэн бааллара. Алданскай, бастакы республика улахан тугу таһар, үөрэхтээһини таһарбыт киһи. Тарскай Николай Николаевич, Россия Геройа Строкаловскай Михаил Михайлович биһигиттэн төрүттээх. Номоххо киирбит Сэһэн Ардьаков, мас Михайлович күүстээх урбаан курдук күүстээх урбаан биһигиттэн төрүттээх. Өттө төгүл оонньуутун чөмпүйүөнэ Иван Брилюбскай биһигиттэн биһи тирбититтэн уопуттан төрүттээх. Уонна тубу кэнники өр сылларга түрдэн сылы быһа бүппүт олимпийский чемпион, Сурдлим олимпийский чемпион Стеркаска Василий Янович бэйэ бөлөхтө төрүттэ. Онон бэсте кимэппэтим Сибай Иванович итиҥҥэ улахан дьонум этиэххэ эрэ хайаан да телевидениеҥин баарына хайаан да Онно аан дойду чемпионаттан Россия маастардара биһиэхэ кыра нэһилиэк биһи кыра нэһилиэкпит гынан баран син биир оттон бааллар Каприн Арсений Гаврильевич онтон кэккэ итиһилэр оҕолорбут Дети Азии президенттара, чемпионнара сүрдээх сэргэхтик олорбуттар. Улуус ыытар ханнык баҕарар республиканскай ыытар күрэхтэһиилэргэ биһи оҕолорбут сүрдээх итиһилээхтик кытталлар. Сочига да бара сылдьыбыттара, форумҥа иһиататыбыт. Онно баран биһи оҕолорбут кытта кэлбиттэрэ. Ыччат лидера Лыткина Мария Анатольевна сүрдээҕин активист, республика олоҥхо ыһыахтара буолла, күрэхтэһиилэрэ буоллуннар, кинитэ оһох барбаттар. Аны бу күннэргэ тон нэһилиэк улахан туруусутунан оскуолабыт урут средняя школа буоллаҕына, основной школа буолар, средняя школа буолбута. Сүүстэн таха оҕолоохпут, урут холобура кыра нэһилиэктэннэр 60 миэстэлээх оскуола туппуттара, билигин да баппаккабыт. Ол да сүгүн көҥүллээбэккэ сүүстэн таҕыстыбыт. Онно улууска хаамай элбэх эдэр ыччат төрөөһүнэ биһи нэһилиэккэ бар, улахан нэһилиэктэр барытын кыайталааммыт соһутабыт. Уон сэттэлии, 15-тии оҕону төрөтөллөр, эдэрчиттэрбит. Онон программаҕа киирсэммит бэһис квартал диэн 26 элбэх оҕолоох Нэһиликпит ыччаттарыгар квартал баар, бэһис квартал диэн. Онон обустройство программаҕа киирсэммит барытын уутун-күөһүн таттаран олоробут. Бу күннэр бу быһылларга ньыгыттан киирбитинэн барыахтара. Ситиһиилэрбит буоллар улуус республика ыытар мероприятиеларыгар биһигиттэн куруутун спартакиада буолун, комплекснай спартакиада буолун, улахан кыттыылар буоллуннар. Үһүс миэстэ, первый, иккис миэстэ түспэппит. Онон бу күннэргэ быһылга хаҥа кулууп аһыллар бу директор Бориса Интеллигентьевич бэйэтинэ кэлэн олорор. Үрдээх бириэмэ эрэнэр ыччаппыт. Бу күһүн арыйбыппыт улуустан республикаттан киһи атахха сүрдээх инвест бюджетка киирсэммит фонда фонд будущего поколения үбүлээн Сэндвич. Республикаҕа уох кулуп кииллэр, кэлэн барбыт дьоннор букулары соһуйан бараллар. Биһи оҕолорбут онно кулуопка эрэ баттыыллар, туох баардар барыта автомат үлэлиир. Онно сүрдээҕин сылаас, оттон мин билэрбинэн Тулабыга уонна Аммаҕа биир оннук кулууп баар. Итинник биһи курдук аныгы туохха эппиэттиир диэххэ улахан театрдар кэлэн соһуйан бараллар. Маннык да кулууп, үчүгэй да кулууптар тыаларга баар буолан эрэллэр эбит диэн сүрдээҕин сөҕөн бараллар. Онуттан бырааһынньыктар тохсус чыылаа дьиндэ бүттүлэр. Биһиэхэ саҥа дьылтан саҕалана-саҕалана үргүлдьү. Бырааһынньыктаабыт оттон сүрдээх сэргэхтик олоробут. Ол иһин быйыл хайдах даҕаны Егор Егоровичпытын баран музейын көрөн кэлиэххэйин диэн оҕолор бэйэлэрэ предложение көтөҕөннөр эдэр ыччаттар көтөҕөннөр бу кэлэн эйиэхэ ыалдьыттыы олоробут. Бэйэттэн эмиэ тыа хаһаайыстыбатын курдук дьарыктанабыт. Сылгы, үүт тутар сыллартаахпыт, Баттыһан Даабыска диэн. Эмиэ сүрдээҕин бэйэбит кыахпытынан 500 тонна үүтү пока наһаа толорбоппут гынан сыл ахсын үс сыл подряд 400 тахса тоннаны иһин туттардыбыт. Дабай курдук улахан нэһилиэк кэлэн биһиэхэ туттарар үүтүн. Онон кыратык эмиэ нагрузкаланабыт. Биһигээн эппэппит гынан баран нагрузкаланабыт буолан түбүккэ. Итинник уонна Түөлбэлэр дуу, иһи тустар биһиэхэ. Биһиэхэ түөлбэлэр. Онтон онконон үчүгэй биһи хайаан билэн олоробут. Документация түһэн экономическай династия туттарыахпыт. Онтон улуус республика ыытар мероприятиеларыгар программаларыгар барытыттан син биһи хапсар гына үлэлэһэ олоробут администрация бэйэтэ. Онон туох диэххэ уонна быйыл от-мас үүнэн настроение бөҕө. Үчүгэй, Үчүгэй. Хоппут үчүгэй. Оннуттан бу эдэр чаттарыбыт инкититиштубут этэҕэттэ. Быйыл эмиэ кылгастык кэпсиэхтэрэ. Информация курдук. Нэһилиэнньэ паспорта этэр буоллахха 6 буоллубут. Нэһилиэнньэ билахсаана. Улаатаҕыт да? Улаатабыт. Улууска биир улаата турар нэһилиэк. Холобура, атын нэһилиэктэр аччыыр буоллахтарына, биһи улууспутугар оҕотон ахсаанынан нэһилиэк Уһун күөлгэ суохпут нэһилиэнньэ хасаата ини? 614 614 сүүстэн таха оҕолоохтор. Ити кэлбэ оҕолоохтор. Нэһилиэк оту саа 34-тен. 34-тен нэһилиэк оту саа. 34-тен. Өйдөгүннэ. Мен бу бастык өспөх нэһилиэгин эдэр саас ыччат түмсүүтүн бу бастыҥ ыччаттара кэлэн олороллор. Ото бу бүгүн биһиги туох диэн сыл соруккутуттан концертный программалаахпыт хатырыкка. Бу олох культурнай өтүтүөр очаалхан ыччаттар кэлэн олороллор. Дьэ, бу сымана таһынан биһиги ыччаттарбыт спорт өттүтүгэр эмиэ олох чаалхай ыччаттарбыт сайыһа хааллылар диэххэ наада эмиэ. Онтон кыайан кыайан ол иһин оттон уонна биһиги бу аппааны бөһүөлэгэр кэлиэхпитин баар буолбут олох ырааттык дьэ миэхэ бэчэчилэрин курдук икки сыл курдук буолла оҥостубуппут ону буолан быйыл биһиги официальный визиттаах икки саас кэлээр гынабыт бу аппааны олох анаан минээн диэн ити тоҕо диэтэргит тоҕо диир буоллахха холобура бу ити сэрии сут кураан дьылларыгар биһи нэһилиэкпитигэр Уус Алдаҥҥа хаан элбэх киһи биһи нэһилиэкпитигэр өлөн турар. Биэһин. 57 киһи диэн. Ол бу 57 киһи таһынан өссө киһи өлүөҕүн бу Илья Винокуров кэлэн быыһаан турар. Эппити Уус Алдаҥҥа анаан-минээн олох кини ананан тиийэн бу суд сутаабыт дэриэбинэлэри кэрийбит эбит. Онно биһиги нэһилиэкпитигэр тиийэр күнүгэр бу олохтоох дьаһалта буолар буолаччыларга дьаһалта диэн буолара дуу. Олох үчүгдүк олоробут диэн отчуоттуу тураллар эбит. Онно уонна бу өлүү баар диэбиттэрэ буоллаҕынча ыарыы игин диэн ыалдьан ырыан эрэллэр диэн эппиттэр просто ас тиийбэт игин диэн эппэтэхтэр. Онон бу ыарыы ыарыынан, ол эбэтэр оттон бу ас баар довольно баар эбит диэн оруобуна дьэ хомунан тахсан эрдэҕинэ дьиэттэн аччыктаабыт нэһиилэ сылдьар оҕо сыыллан таххар. Олох бу быстан аччыктаан үлэлэр оҕо диэн. Ону көрөн дьэ айдаан тардан улууска ынырыктаах улахан айдаан тардар уонна дьону бу бастакы Оспан нэһилиэгэр аҕалан Уһун Күөлгэ продукта аҕалан онон дьону быыһаан турар. Онон да биһиги улаханнык бу киһи сыаналыыбыт уонна бу этэргэ дылы бу киһи кэлэн инник көрбөтөҕө буоллар кырдьык туох буола биллибэт салгыытын. Ыарахан кэмнэри ааспыттар эбит. Ол иһин бу ыччаттарбыт онно өйдөөннөр, өйөөннөр бу киһиэхэ хайаан даҕаны бэйэбит туохпутун венок игин диэн уурааһын игин диэн тоҕустан былааммыт элбэх. Ол иһин отой күүскэ турунаммыт, бу хаас кэлэммит олох Илья Винокуровка сүгүрүйэн махтанаммыт улахан концертаах кэлиэхтээхпит. Онно основном улахан программа оҥостуохтаахпыт уонна бу быйыл театр сыла дии. Онон сиэттэрэммит биһиги спектакль курдук туруораары бэлэмнэһэ сылдьабыт. Отон бу уже почти аҥаары баар. Ол онно ол суут кэмэйин көстөр. Онно те Илья Винокуров көстөн ааһыахтаах. Онно те ол театрализованный постановкалаах. Манна кэлэммит бу Атланыга кэлэммит Илья Винокуровка махтана сүгүрүйэн ааһыахтаах Онно то былааммыт ити курдук. Ону бүгүн отто бу кэлэммит хатырыккаан иһиммит Дьаппааныга сылдьабыт диэбит сүрдээх үөрдүлэр ыччат. Үөрдүбүт көттүбүт да онтон бу олох этэргэ дылы биһини кытта сибээстээх нэһилиэк курдук диэн көлөм. Бу инники Онон бу ыччаттар бу кэлэр көлүөнэ бу киһини билиэхтээх. Биһиги уһун көрбүт ыччаттара оҕолорбут билиэхтээх. Мария Анатольевна диэти семик баар. Күллэ адар текейнен бахты күллэрек. Сыанаҕа Сыанаҕа төрөгө Мария Анатольевна диэммин. Ыччаттым сүүтүн сааска үлэлээбитим төрдүс сылыгар бардым. Бу бэйэм активтарбын илдьэ кэллим. Өссө балайда иһин бааллар. Бэйэбитигэр тардаатыбыт ыччаттарбытын нэһилиэккэ. Бэйэм кытта үлэлииллэр үчүгэйдик. Оҕолорум диэн ааттыыбын, анаан-минээн оҕолорбун. Вот. Уонна нэһилиэкпит туһугар үлэлиибит ыччаттар нэһилиэкпит сайдарыгар. Ону таһынан бу бэйэбит бастакы өспөх били администрациятын кытта үлэлэһэбит. Ону тэҥэ кырдьаҕастарбытыгар өйүү улахан внимание уурабыт. Кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһөбүт. Араас кырдьаҕастар күннэригэр, инвалидтар күннэринэн продуктанан даҕаны, үлэнэн даҕаны хааччыйабыт. Ону таһынан сороҕор бэйэбит да ыалдьыттааммыт кинилэргэ бараммыт сэргэхситэн кэлэбит. Ону таһынан эдэр ыччаттарбыт Оскуоланы уонна дьыссаат оҕолорун кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Кинилэргэ анаан биһиги тиэммит дьыссаат оҕолоругар уонна туохтарга лекция ааҕабыт, представление даже көрдөрөбүт. Өйдөнөр гына туох куһаҕанын үчүгэйин диэн иитэргэ үөрэтэбит оҕолору. Эмиэ ыксаттык үлэлиибит. Ону кытта улууска биһиги былаана ыччаттарбыт 2017 сылга бастыҥ ыччат хамсааһына диэн ааттыырбыппыт, лауреаттар буолбуппут. Онно биэһин тыһыынчалаах сертификат ылан турардаах турабыт. 100. Биэһин буолбута. Онно тохчоххоби Мирнэйгэ КВН-нан бараммыт кыттан кэлбиппит үчүгэй Биһиги Уус Алдантан биһиги уһун күөллэр ылан барбыттара. Ыччат ыһыаҕа. Вот, ол курдук дьэ араас мероприятиеларга Ламтыкаҕа холобура мин ыччаттарым бу Матвеевтар диэн дьиэ кэргэттэрэ бараннар иккис миэстэ буолан кэлбиппит. Били сельская семья диэн күрэххэ бараммыт эмиэ миэстэлэһэн кэлбиппит. Ити курдук да тулуспутугар ыччаттарым быдан барыстыгыннар барытыгар Мына көлбүтүгэр Уһун көлгө ыччаттарбыт буоллаҕына биһиэхэ аһылаайын дьиэ тутуллан киирэр. Ыччаттарбыт кэлэ тураллар, оннуктуката үчүгэй. Холобур, мин бэйэм эмэ куоракка олорор дьоммун билигин уже уһун көлгө барбын. Дьиэ туттан эмиэ олоробун. Прибавление бар булалата. Ата телевизоргытын, интернеткытын ханнык ымыккыт? Биирдэрэ ону кууһан бараннар олороллор дии. Интернети оҥору ханады. Вот. Кычык элбэх оҕолоох ийэлэр бэйэбит бу тутахтя. Элбэхтэр. Оҕолор, оҕолорум онно наһаа үчүгэйдэр. Сэргэхтэр. Эдэр ыччаттар, туохтар бааллар да, холура тыа хаһаайыстыбатыгар фермердэр Бааллар аһаа. Бис, бис, бэһиэлэр. Биэс фермердаахтар. Ол саастара примерно орто саастар төһө? Отуттан манна 35 Төһөлүү сүөһүнү туталларый? Отуттуу, биэһэннии, сүүрбэлии, үстүөрдүннүү чэ элбэх. Эдэрчэ сэргэхтик олорор. Чэ сүүһү ас баар буоллаҕына ханнык даҕаны тыа иһигэр киириитин наһаа Таарыйбат диэ. таарыйма курдук буолар. Ону өйдөөтүлэр. Сүрдээҕин сүөһү ас ииттэннэ билигин нэһилиэк холобура биһи бүддьүөтүнэй организациялар хаччыбы кэлбэтэҕинэ кынчыгыа буоллахпытына мин нэһилиэгим иччитэ оннук кыһаммат аһы-үөлэ толору баар. Меркурийга киирэн олороҕут Алдьахай буолла. Меркурий үүт ас хамсаала. Туох дии санаалааххытый Меркурийга? Ола утарабыт. Төрүк утарабыт. Биир правительство отчетугар эти вопросы эмиэ туруораары сылдьыбыта. Эмиэ бэйэҕэ правительство Сыта свалка боппуруоһа. Свалка боппуруоһа. Вообще чугаты махаада. Район ылбыта бэтте. Здесь с 1 января каждого прописанного человека 115 рублей с пропиской. Автоматом көрдөрөр. Единый оператор көрдүүр. Единый оператор көрдүүр. Теме хаддара. Түөлбэлэр үлэлэрин туһунан Надежда Дмитриевна сырдатаамда. Үтүө күнүнэн бастакы өстөөх ыччаттара сэргэтэ. Мин буоллаҕына кып-кылгастык общественность үлэтин уонна түөлбэ үлэтин сырдатыам. Оттон биһиэхэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр сэттэ түөлбэлээхпит. Холобур, Аппааныга түөрт түөлбэ баар. Туохха Кыһылга биир түөлбэ, уонна буоллаҕына ой, Граб биэригэр икки түөлбэ. Оттон биһиэнэ эрдэ иһин биир хас биирдии туохха ыытыллар үлэлэр барыта ыытыллаллар нэһилиэкпитигэр. Биһи эмиэ бу улууска туохха эмиэ киэҥник биллэбит, общественность өттүгэр үлэ хамсааһын күүскэ барар. Биир хаамай уратабыт диэн биһи сыл устата түөлбэлэр иккэрдаларыгар били спортивнай өттүнэн, культурнай өттүнэн уонна араас Комплекснай благоустройство үтүө дьыала өттүнэн маннык түөрт-биэс хайысханнан сыл устата элбэх баайы туох конкурстары ыытабыт сөп. Аны биир сылы быһа оннук барар түөлбэлэр иккэрдаларынан уонна улаан бүтэһигэр итоги года округа онно түмүк таххар бүтүн Ол түмүгүнэн буоллаҕына, бу түөлбэ инники өттүгэр сайдарыгар, благоустройство иһин өттүгэр туох сертификатынан харчы көмө оҥоробут. Таһаан улахан суммабыт 205 тыһыынча. Бастакы миэстэҕэ. Онтон буоллаҕына, билигин то пока кризис буолан сумманы кытта каччаттыбыт. Ол харчынан бу түөлбэлэрбит буола бэйэлэригэр били туохтарын водопроводтарын иһин лампа остуолбаҕа лампаларын лампаларын уларыталлар элбэх бай детский площадка тутулунна итинниксе оннуттан хас биирдии туох нэһилиэк кимбириттэн сүрүн хайысхабыт диэн үлэтэ суохтарга болҕомто уурабыт ити суол пиин семьялар бааллар дии Онно семьялары кытта үлэлэһэбит. Оннуттан КДН-ҥа, ПДН-ҥа учуокка баар оҕолору кытта эмиэ үлэлэһэбит. Ол курдук быйыл ПДН-ҥа учуокка оҕолор суох. Вроде бы суох. А так буоллаҕына КДН-ҥа холобур былырыын 13 оҕо баар эбит буолла быйыл суох. Булаттан эмиэ тугар үлэ баран оҕолорбут учуоттан таххаллара көстөр буоллаҕа Оннуттан бу сэттэ сыл буолла, бу манна кыратык эппэтилэр дии. Билиэм туох диэн баал головы ыытабыт, отличниктар, ударниктар баалларын. Ол күн именно 205 оҕолору, отличниктары, хорошистары уонна сыл устата били спортсменнары иҥин чиэстиибит. Хаҥа дьаллааҕы баал оҥоробут. Ону таһынан День КДН и общественности диэн күннээхпит. Ол күн именно бу КДН комиссиятын чилиэттэрэ, общественниктар, депутаттар, туох культура үлэһиттэрэ, тэрилтэ салайааччылара игин буоламмыт оскуолаларынан сылдьан именно бу оҕо иитиитигэр арааһыны бэрээдэк игин өттүтүгэр сылдьаммыт эмиэ били туох лекция ыытабыт инник биир күннээх. День дублера. Уонна день дублера диэн баар биһиэхэ баар биһиэхэ мен аары буолуо. День дублера диэн күннээхпит обычно биһи саас ыытабыт ону апрель иэн ыйга. Бу эрдэттэн буоллаҕына бу ыччат специалиһа согласование барар. Холобур, оскуолаттан онус, тохсус кылаас оҕолоро кэлэннэр маннык инники туохтарынан, идэлэринэн туох буолуохтарын баҕаралларынан кэлэн маннык хайыыллар, дублируйдууллар. Холобур, учуутал буолуо, ээ, туох медик буолуон баҕарар оҕо холобур амбулатория кэлэн ол күн күнү быһа сылдьар, балаҕа телевидение сыһыннаҕа телевидение сылдьар, Баһылыгыт иһиллэр оҕолор бааллар. Салайар органҥа игин кэлиэн баҕалаах оҕолор биһиэхэ администрация олороннор игин кыйыллар. Аты миэхэ обычно наһааннык кэлээччилэр Үксүн билет хайысхам билет туохталариттан ари социальный аха общественный Инник Онуттан бүтэһигэр биир тугу этиэхпин баҕарабын, били ханнык баар общественнай үлэ кыратык туохтаныахтаах буолаайы, поощряйся буолуохтаах, бу били чисто бары бары основной үлэлээх дьоннор буолаайы. Ну, ха, биһиэхэ буоллаҕына били льгота олохтообуппут, тоже олохтоммута ыраатта. Туох, наһаа элбэх. Туох, баанньыкка босхо буналлар. Уонна буоллаҕына туохха ити справка игин ылалларыгар босхо ылаллар. Уонна буоллаҕына сайыҥҥы водопроводка эмиэ сыччаларын Ити общественной организация эһиэхэ ти хайаары дьарыкти, регистрациялары дьарыкти, туохтаргытын биһиэхэ эмиэ общественная местная общественная организация исток диэн бар. НКО бу регистрацияламмыппыт 2016 сылга уставтаахпыт бэйэбит. Ол общественная организация иһинэн биһи ол иһигэр киллэрбиппит. Түөлбэлэри иһин барыта. Дьахтар сүбэтин, аҕа сүбэтин, ветераннары, инбэлииттэри, арааны это клуб, клуб молодых семей диэн оҥорбуннар. Онно ба добровольнай дружиналаахпыт, Хотой диэн ДНД. Онно сүбэ үс киһилээхпит, онно бэйэбит командирдаахпыт, уолаттар дьылааты билэллэр. Итоги года нэһилиэкпитигэр бүгүн буолуохтаах. Бүгүн итоги года буолар биһиэхэ часто. Улуус итоги года эһиэхэ буолар. Биһиэхэ бүгүн нэһилиэкпит киэнэ буолар, онтон ону хүбэтэ тыла саҥа улуус киэнэ буолар. Вот будущее поколение клуб киберите. Төһө уһун хаалар? Тутута. Тутута. Турген эбит. Отой олох мин олох оттоон кэлбитим уже туга турарыта каркаа. Онтон иккистэн эми баран аҕыйах оту турара кэлбитим уже бүрүллэн турар. Билген мады турар. Кини бытаарыыта аллара фундаменыгар бытаарбыттар. Турба айгын буолла, сиэмэ эниин куталлар. Оттон да фонд будущее поколение подрядчигин хайдах тааларый? Тохтоо кэпсии берин. Фонд будущее поколение кураторбыт Сергей Васильевич Мясников. Урукута Биэ куратор. Правительствоттан мындык кыһараллар. Крутой кураторда. Ой, крутой куратордаах буламмыт улуустар нэһилиэк баһылыктара күнүүлээннэр, хайааннар да билин туох да бу барыта первый бахха бара турар диэн Зал туттарыыта буоллун, пристрой тутуута буоллун, кулууп тутуута буоллун, бу биэс сыл алта иһигэр сыл иһигэр сүрдээх элбэх улахан көмөнү оҥордо. Ол барыта фонд будущего поколения. Оттон ону хороҕо кэпсээбэппит. Конечно, улахан суммата хаамай кураторбыт били куратор дэммэт билигин кураторбыт уларыйбыта видеоҕа олорор онтон кини нэһилиэгитта маннык ылсан үлэлээн бырахпакка эрдэһэт. Земляк кытта. Землякпыт да буолбатах, просто сөбүлээн диир. Кини бэйэтэ оннук шеф түбэҕэ шеф бар билин миҥнэн атыйгы бардаҕа дии. Суох, Михаил Никитич минэн нэһилиэккэ сылдьабын диэн. Билин чөлбүт өтүн туһунан сүбэ бар, суна шефтин өтүн туһунан кылгастык. Мен опытым, онон Баһылык солбуйааччыта Жирков Иван Иванович диэммин. Дьаһалтаҕа үлээбитим алта сыл буолла. Ол эмиэ кыра-хара үлэт этим. ЖКХ электригэ этим. Ол да буоллар ЖКХ электрик үлэлии дьаммын син нэһилиэк устун үлэтиттэн олох тэйбэтэх киһибин. Ыччакка тахсыахпыттан нэһилиэк устун үлэтин үлэлиибин. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ түөрт түөлбэ баар. Түөрт түөлбэлээхпит, түөрт түмсүүлээхпит. Ото түөлбэ ити кэпсиир буоллаххына эмиэ ити син нэһилиэктигэ барыларыгар курдук эмиэ комплекснай күрэх ыытабыт. Эмиэ культурнай өттүнэн, спортивнай өттүнэн уонтан тахса көрүҥнээх. Вот эмиэ итоги года бу 25-го тохсунньу сүүрбэс күнүгэр оҥоруохтаахпыт нэһилиэкпит иһигэр. Онно тоҕо бу түөлбэлэрим түмүктэрин таһаарабын. Ким бастаабытын, ким иккис, ким үһүс, ким төрдүс буолбутун. Ону эмиэ стимулирование курдук оҥороммут эмиэ харчынан кыра суумманатын хайаан олоробут. Көрөбүт. Онтон бу дьэ бу билиҥҥи былаан быһыгар кинилэр дьаһалта дьаһалта өттүттэн 99 тыһыынчаны дьаһалтаттан өйөөн биэрэбин диэн буолла. Культура кулууп өттүттэн биэни биэрэбин диэн буолла. Уонна спорт өттүттэн эмиэ биир сүүрбэ биэһин ылан инник да хайыахпыт диэн былааннаах олоробут. Аҥардас барытын биир дьаһалта место бюджетнай сирдик кыллыбат. Хайдах даҕаны ону туохтартан хайааммыт көҕүллэрбэт даҕаны. Оннотон араас граннарга, граннар буоллунар барытыгар тэҥ кытта сатыыбыт. Ол курдук ППИ диэн туохха программаҕа киирсэммит 2017 сылга детскай площадка сквер матер туттарбыппыт. Онно ити 71 ийэбит элбэх оҕо, биэстэн элбэх оҕолоох ийэбит киирбитэ. Биэстэн элбэх. Тыһыынча 895 сыллаах төрүөхтэн саҕалаан саамай эдэр ийэбит 1985 сыллаах ийэ. Сөп. Аны билигин ата биэс оҕоломмуттар бааллар, эбилиннибит. Онон бу сылга эмиэ испиэппитин дааш эбэн иһиэхпит диэн. Уонна икки герой илээхпит. Биир герой эбит 1927 сыллаах төрүөх. Тыыл бэтэрээнэ бу эҥэр көскө, сэрии эмиэ көскө ыйдыбыт. 11 оҕолоох уонна Атлас Раиса Николаевна диэн 10 оҕолоох. Икки герой илээхпит. Ким Быткина Анна Алексеевна диэн баар, билигин куоракка олорор, 11 оҕолоох. Бэйэтин 11 оҕотуттан 157 Сиэнниин, хос сиэнниин, күтүөттүүн эбиллэхтэрэ 157 киһи. Таа то бэйэм эбэм буолар. Билигин то Дьокуускай куоракка олорор. Үчүгэйдик билэр эбиккин. Сэр оннуттан Оҕолорбутун билэбит. Эдэр, эдэр саас ыччат түмсүүтүттэн биһиэхэ хаамай инники күөҥҥэ сылдьар түмсүүлэрбититтэн туох баар республиканскай, улуснай, нэһилиэк иһинээҕи күрэхтэр, нэһилиэк иһинээҕи туох баар үлэ, субуотунньук буолун, туох буолун барыта кинилэри олох кыаллыбат. Ону таһынан бэтэрээн сэбиэтэ аал уот диэн бэтэрээн сэбиэттээхпит. Онтуйбут эмиэ оттон туох баар нэһилиэк общественнай үлэтигэр, туох баар үлэтигэр тугар барытыгар кыттыһа олорор. Бу улуустан мероприятие буллун, барытын оттон бу кырдьаҕастар спартакиадалара биһиэхэ буолар, барытын ыла олороллор. Туох чехуаби. Көхтөөх. Кырдьаҕаспыт буоллун, эдэр ыччаттабыт буоллунар. Ону таһынан то бу Иннокентий Киричтаах инициативаларынан билин аны кэрэ саас диэн орто көлүөнэ наһаа барда дии билигин. Ханна барар. Ону бу орто саас диэн көлүөнэ, орто сааһы көлүөнэни кэрэ саас диэн ааттааммыт саҥа туох арыйаан Түмсүү. Түмсүү. Улуснай. Отона те Тупини диэҥҥэ тикасаатахха сквер матери детскай площадкалаан туттардыбыт диэтибит. Ону таһынан быйыл ото сэриигэ барбыт уонна ити сут сыгыл сут кэмигэр өлбүт дьоннорбутун хайааммыт саҥа кыайыы болуоссаппытын саҥардан биэрдибит. Ректайм диэн Дьокуускай куоракка баар тэрилтэни кытта үлэлэһэбит. Ити кини туох да оҥорбут үлэлэрэ барыта хаачыстыбалаах уонна урут уруккуттан үлэлээн кэлбит буолан үчүгэй кинилэр тэрилгэ. Бу бириэмэ барытын бүтэрэн биэрэллэр, оннук сыыр-мыыр хайаабаттар. Ону онон үчүгэйдэр эбит. Уонна ити именно ити биэһин сэттэ өлбүт суппут дьонугар анаан кинилэр били көмүллэ сытар бырааска могилаларыгар. Мемориальнай доска туруорбуппут, туох баар барыларын ааттарын ааттаан тураммыт. Сөп, уну сөп кэпсиэх қойбүй. Аҕа түмсүүтэ, ийэ түмсүүтэ. Ити аҕа түмсүүлээхпин, женсовет туохтар кэрэ аҥардар түмсүүлэрэ, инбэлииттэр түмсүүлэрэ диэн баар. Уонна бу ыччатым түмсүүтэ. Аны билин ол кэрэ сааспыт хайаатаҕына өссө үчүгэй улуус олох хаһан артерияҕыт ола кэтэһэ олороллор. Онон улахан открытие оҥоробут буолуо. Сэ оннуттан туохха улууснай ити түмсүүлэрбит туохтарынан эһэм Петр, Петр Афанасьевич Жирков диэн улахан туох норуот ырыаһыта, олоҥхоһут, тойуксут, хомусчут туох эһэлээх этим. Билигин биһиги кэккэбитигэр суох. Кини аатын үйэтитэммин улууснай куйуур күнэ оҥоробун. Ыалларга эдэр семьяларга диэн. Ону быйыл это былырыын была диэн. Бас семья кэлэн кытынна этэ. Дэм моча семья кэлэн кыттыбыта. Сэтти семья диэн. Ону таһынан Единая Россия партия секретаря буолабын. Ол кэрчитинэн Единая Россия партия иһинэн улуснай мас тардыытыгар күрэх оҥоробут. Улуус иһигэр оскуола аастаах оҕолорго инньэ гынаммыт билигин нэһилиэкпитигэр биһиэхэ томас тардыыта олох үчүгэйдик турда. Бу быйылгаттан ДЮСШ улуус ДЮСШ-та мас тардыы филиала биһиэхэ арыллынна. Инньэ гынан оҕо бөҕөтө кыттар. Единая Россия чөмпүйүөннэрэ, призердэрэ, республика чөмпүйүөннэрэ, республика сборная оскуола аастаах оҕолор кэннэрэ биһиги оскуолаттан бараллар. Ону таһынан Россия чөмпүйүнэтээхпит уонна тустууга үчүгэйбит. Михаил Петрович эппитин курдук сурдолимпийскай чемпион Стрекаловскай Сөп, уонна Тоҕо мас тардыыбыт туга тренерин, көнө тренерин Борисов Семен Иванович диэн международный класстаах судья мас тардыытыгар Туха Кытайга баран ити бу былырыын Кытайга баран Кытай оҕолорун мастардайга үөрэтэн кэллэ. Ону таһынан Кытай оҕолоро туох перепадтай кэлэннэр биһиэхэ үөрэннилэр, Улус Алдаҥҥа боруоҥҥа тахханнар. Опыт атастаһаллар итинник. Сөп, ону таһынан Арнольд Мохов диэн мас тардыһыытын Саха Международнай федерация президенэ Уһун Күөл уола Мохов Арнольд Альбертович диэн Модуҥҥа билигин эмиэ мас тардыһыытын салаатын салайан олорор. Дэни оттон үөһэ таххыбыт, инник суордунан таххыбыт уолаттарбыт, ыччаттарбыт оҕолорбут элбэхтэр. Хотугу кытайдар бэйэбитин кыайаллар. Үлэһит норуоттар дьэ. Тата бэйэбит нэһилиэкпит туһунан кылгастык билиһиннэр тахха итинник. Ото туох үлэ көстөрүнэн туох баарынан эмиэ атын нэһилиэктэртэн атын бөһүөлэктэртэн хаалсымаарыбыт граннарга барытыгар кытта сатаан барытыгар үлэлэһэ тыыбыт. Бу быйылгы тутуниигэ уулуссабыт уотун саҕардыаххайын диэн онно үлэлэһэн эрэбит. Уонна оттон кыаллар ини диэн эрэллээхпит. Оскуолабыт 2011 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Ото ити туоҕар били тоҕус кылаастаах буоламмыт арый кыра оскуола тутуллубута бастакы проегынан улахан этэ. Ону ити дэлби маннык эмиэ кырыйан-кырыйан аччатаннар 65 миэстэҕэ диэн оҥоһуллубута. Ону билигин 109 үөрэнээччилээхпит. 100 үөрэнээччилээхпит. Инньэ гынан учууталларбыт учительская оһуох олороллор. Ити билим барытын 11 кылааһы арыйаммыт. Онно Александр Николаевич Жирков биир дойдулаахпыт Ил Дарханы Егор Афанасьевич таһаарар спортзал бэлэхтээн турар оскуолабытыгар. Туох үөрэх миниистирэ оскуолатыгар саҥа массыына бэлэхтээбитэ. Онно дьон онтон объектарбыт барыта саҥалар. Суолгу хайдаҕый? Суолга отон гравий. Улуус центрын кытта куораты кытта оттон туох улахан туох суох. Күһүннэри саастары суох. Били отто Уус Алдан өттүтүгэр илдьи сылдьар куорат куораты кытта уже туохпут связьпын сүтэрбэппит. Наадыйдыбыт эрэ бары кэлэ турабыт. Депутаттар өттө кэпсээтэххинэ депутаттар сэттэ депутаттаахпыт. Билигин алта депутат үлэлээн олорор, биир депутаппыт били манна суох буолбута. Аны эмиэ бу 2019 сылга эмиэ саҕалыырбар биллэрэн олорбут. Действительно оргаммытыгар. Оччоҕо одномандатниктар да. Сэттэ, сэттэ уокурукка тахсан олороллор. Уонна эмиэ таки туһунан депутаттар бэйэлэрэ туспа бэйэлэрин хайысхаларынан хайысхалаахтар. Ол курдук ыччатын лидера Мария Анатольевна депутат, эдэр ыччаттартан тахсыбыттара. Единая Россия партия чилиэнэ. Да, меня кылгастык итинник. Өттүбэ уонна кэлбиттэр. Дәрген юрталлар. Аян кэлбиттэр. Бу Герман Герасимовичка уонна Кулуппут кредитигэр киирии символика оҥорбуппут, ону туттарарбын көҥүллээ. Бу телевидение баарына дэриэххэ. Афанасий Христофорович кэмэ Оттон биһиги бу музейбыт аатыттан Илья Егорович Винокуров наһаа киэҥник үлэлиһиттибит, онон ити эһиги кэпсээбит түгэннэргитин биһиэхэ туохта Кинигэҕэ ханна да киирбэтэхтэр. Хайа кинигэ баар? Баар да. Киэн аахпытым. Ханнык эрэ кинигэтэ баар. Аймахтар таһарбыт кинигэлэрин. Бу бэйэбит бырсыы сүүрбэ сыллааҕы юбилейыгар таһаарбыт билиэппитин.